Kaşlarım turuncu çıkıyor. Kameraya böyle yakın durunca bodyci gibi hissediyorum kendimi. Omuzlarım çok geniş çıkıyor falan böyle. Ama öyle değilim. Ben Kasım indiriminden kendimi olabildiğince böyle sıyırıp sadece ihtiyacım olan şeylere odaklandım. Ve ihtiyacım olan şeylerde de çok beğenmediysem artık bir şey almıyorum. Artık link kaydırmaktan, bir şeyleri favorilere eklemekten, koca bir dolap kıyafetim olmasına rağmen bir şeyim yok demekten çok yoruldum. O yüzden çok her şeyi minimal tutmaya çalıştığım bir dönemdeyim. Uzun zamandır cilt bakımımda çift aşamalı temizlik kullanıyorum. Hem yağ bazlı hem de su bazlı. Cildimde sivilce ya da akne problemim yok. Ama açık ve kapalı komedonlarla ilgili problemim var. Bu yüzden hani internette gördüğüm bilgilerle asla bilir kişi değilim. Bunu kabul etmiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yağ bazlı temizleyici ile ilgili birkaç olumlu yorum görmüştüm. Sonrasında tabii herkes paylaşmaya başladı. Yağ bazlı temizleyici kullandığımdan beri komedon oluşumum bayağı azaldı. Özel olarak kullandığım yağ bazlı temizleyici bu. Bu da zaten çok böyle az kaldı. Bu da normal standart bir yüz temizleme jeli. Bu sanırım su bazlı oluyor. Bu yağ bazlı, biliyorum bunu. Bu da su bazlı oluyor sanırım. Bir arkadaşıma almıştım bundan. Onu da denemiştim ben de. Yves Rocher'in ürünlerini genel olarak seviyorum. Bana daha kaliteli geliyor. Ve verim alabiliyorum. Sonuç alabiliyorum. Bu yüzden Yves Rocher'i seviyorum. Yüz yıkama jelini aldım. Yağ bazlı temizleyici aldım. Makyaj temizleyici. Ve sayın TikTok halkı, Instagram halkı ve YouTube halkı. Arkadaşlar bunu bize neden aldırıyorsunuz? Bunu gerçekten bize neden aldırıyorsunuz? Bunun kokusunu sevmedim. Açtım ve bitene kadar kullanacağım mecburen. Bari güzel nemlendiriyor bu arada. Elimde denedim az önce. Gayet güzel nemlendiriyor ve sanki bir tık cildim açılmış gibi geliyor. Bana öyle gelmiş de olabilir. Yves Rocher'in en sevdiğimiz yanlarından biri hediye vermeleri. Bu saç ve vücut spreyi ve bu bir kolonya. Bu kapağını açar açmaz direkt olarak alkol kokusu, kolonya kokusu geliyor. O yüzden bu ürünü sevmedim. Bir tane de vücut peelingi hediye ettiler. Deneyeceğiz. Ben vücut peelingini genellikle evde kendi yapan biriyim. O yüzden hazır almıyorum. En son hazır aldığım bir tane vardı ve annem bu ne ya deyip atmış. O günden beri vücut peelingine para vermiyorum. Size öncesi ve sonrası denemesi yapmak isterdim. Ama biliyorsunuz ki anonim bir insanım. Selam. Ben artık ofisten çalışıyorum bildiğiniz gibi. Ofisten çalışıyorum ve artık sabit bir masam var. Yani tamamen benim masam, benim kullandığım bir masa. O yüzden sürekli ofiste olduğum için kahvedir vesairedir tüm bunlarda kolaylık sağlaması için 2 tane kupa aldım bugün. Bir tanesi şu. Miniso'dan aldım bu arada bunları. Şöyle tatlış bir kupa.
başta şunları çıkartalım içinden. Bunun hem şimdi cam bu, hem buradan normal böyle içme yeri var. Şöyle içme yeri var. Hem de burada bir tane pipet alanı var. Yani içtiğim şeyin açıkta kalmayıp tozlanmaması güzel bir şey. Bir tane bu kapalıdan aldım. Bir tane de bunun pipetini de verdiler bu arada ama hani pipet de çok kullanmam bunu. Çünkü pipeti cam değil, plastik. Bir de camda götürmek istemem. Bunu temizlemekle uğraşamam ofiste. Bir de şöyle pipetini verdiler. Güzel bir bardak, kupa. Böyle tatlış mı tatlış. Bunu da erkek arkadaşım seçti. Ya çok beğendi. Bir tane de şöyle önünde tatlış bir kedi olan bir kupa aldım. İçi böyle pembe. Bu ikisini pazartesi günü ofise götüreceğim. Ofiste kullanacağım bunları. Bir tane de şöyle bir dudak kalemi aldım. Golden Rose'un. Emily'de vardı bu arada ama Emily'nin rengini çok şey yapamadım. Seçemedim. Bunun dış rengine güvenip aldım bu arada. Rengine bakalım. Benim hiç dudak kalemim yoktu. Bir tane var. O da kırmızı. Kırmızı rujla kullanabildiğim ama bu Black Honey ile vesaire kullanabileceğim bir dudak kalemim yoktu. O yüzden bir tane de pembe tonlarda aldım. Ama açamıyorum tırnağım olmadığı için. Çok pembeymiş. Çok pembe pembe. Daha nude bir renge ihtiyacım varmış. Ama hani her yerini doldurup glossla da kullanabileceğim güzel bir ton. Beğendim o yüzden. Şu videoyu izledim. Ve sanırım cancık olduğumu da ortaya çıkarmış oldu. Çok güzel bir videoydu. İnsanların bu kadar iyi niyetli olması ve bu kadar yani farklı bir duygu. Bu videoyu izledikten sonra çok daha kendimi iyi hissettim ve birilerine olan inancım arttı açıkçası. O yüzden bu videoyu izleyin. Ne oluyor yahi, ben bayağıdır izliyorum ama cancıkmışım, onu şimdi fark ettim. Neyse, izleyenler anladı beni. Kanalı izleyenler. Ama artık cancık olmayacağım.